lam ndingumathili sodingiswayo kwesi story se-life without a parent. Ndingulo mzali obulale umyeni wakhe. Ndiyayithanda i-character yam kakhulu, indifundisa nto ngoba kaloku baninzi oomama abatya amafa abantwana, babulala abayeni babo, bagqibe bangabaniki abantwana amafa wabo. Yintoni le nto nasoniyicela ngakho imali kutata wenu? Utata wenu nimazi bona abanye abantwana ngaphandle? Kaloku ngutata wenu naye kwafuneka senzele izinto. Oh, ngutata wenu, niyamazi uba ngutata wenu? Ewe. Uthi uzomrholela amehlo wam. Ndiyayibona ndifuna ukuyenzela abantwana bakho wena. Jonga, undiqhala kakubi. Ungazondilinga uzondikhomba ngomna apha emsinam. Ukwam apha. Nkoseleyo, azundenza nto ukhona utatam. Ndibona ke ngoku le nto. Ndibona noba utata wenu webhongo sizawuphela. Ndikruquke finish. I-character yami is to fight for ilifa likatatam, and then I enjoy my character because isifundisa to fight our rights. Hello, ungubani? Ndim uNoxi. Khawutsho mani mntana ndim. Ingaba siyazana? Kwazi wena undazi. Thini mntana ndim xa uphume ebhusheni mani? Cela ukudibana nawe. Ukhona? Malunga nantoni mhlawumbi? Ndiza kuxelela xa ndikubona. Be good. I don't have time for ingane man. Nonsense. Kule character ndidlala indawo kaBullet. uBullet is a very dangerous woman kwesi story. So I'm a loan shark, ndibolekisa ngemali. Zonke indawo ezidoji ndifumaneka kuzo. Uba ngaba uyibuyisa imali yam, ndidila nawe ngendlela nje yam ingacacanga. So you don't want to miss this. Bullet, so lapha sisi. Bullet. Nandi, 20,000 yam. Imali yakho anayo ngoku. Nandi, uyaqaphela ngaba kudala imali yami lapha kuyo. 6 months seyigqibile imali yami. Ngaphandle kwaloo nto ndivile uba ngaba uyibulela indoda yakho ayifumani 1 million. Ndifuna imali yam mfazi ndini. 20,000 yam Nandi. Mamela Bullet. Imali yakho ndizakwenza sure uba empela nyanga ndizobe ndinayo. Ndalungisa imoto yam kwaye nabantu ngoku ezifletini zam. Nandi, sundiqhela kakubi. Le mali lena andifuna uyibhatale ngomphefumlo wakho. Ndifuna ilapha, ndifuna ucash apha, yazi ndisebenza ngemali. Andibiza uBullet nje apha nje. Ndifuna imali yam, cash wam esandleni kum Nandi. Ungekazisoli. Bullet. Mamela, ndizakwenza sure kule nyanga ndikubhatala imali yakho sisi, ndiyakuthembisa. Ndizakubhatala. Ndizawusebenza Bullet, ndizakubhatala imali yakho. Bullet, yintoni ngoku? Bullet, ndiyacela Bullet.
Nandi, ngibinda ndibuyi. Andizuba nice kanje. Unyana akho ndiyamazi apha hlala khona. Umakhulu wakho ezilalini ndayalanda apeya kuyo indodla. Ndijonge ngoku ufuna imali ubuyile kwam endlini. Ngoku mna kandifuna imali afuneke ndizolandelana nawe. Nandi, ifamily yakho yonke ilapha. Undijonge ke ntombi. In this story, Life Without Parents, as a director, I see the characters are growing and then they start enjoying themselves. This is a series that gives you everyone an opportunity to grow. And then I love the characters, the way they portray their characters. For me as a director, I'm happy and honored. Thank you.